सहनाववतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यंकरवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ओम शांति शांति शांति। नाम संकीर्तनं यस्य सर्वपापप्रणाशनं प्रणामो दुःखशमनस्तं नमामि हरिं परं। नमस्कार, स्वागतम। पंचपंचाशत् उत्तर चतुश्शततमी कक्षा 455 क्लास टुडे। जानन्ति भवन्तः गतकक्षायामेव अन्तिमः अध्यायः गीतायाः अष्टादशो अध्यायः अस्माभिः प्रारब्धः आसीत्, परन्तु अष्टादश अध्याये यावन्तः श्लोकाः वर्तमानाः सन्ति ते श्लोकाः अत्र न अस्मिन् भगवद्गीता संग्रह पुस्तके न दत्ताः सन्ति। तदपि ज्ञायते भवद्भिः, मया ज्ञापितमपि इतः पूर्वं। यतोहि इदं पुस्तकम् अत्यन्त संग्रह इति कथित संग्रहेण तत्र केचिदेव श्लोकाः प्रत्येकं तत्र अध्यायात् केचित् श्लोकाः तत्र स्थिताः स्वीकृताः सन्ति। अतः साक्षात् 35 मन्ये श्लोकाः तत्र अष्टादश अध्याये 35 श्लोकाः लङ्घिताः आसन्। 35 श्लोकाः have been skipped and we have started 36तमश्लोकात् अस्माकं पठनं प्रारब्धमासीत् गतकक्षायाम्। अद्य नूतनश्लोकः अस्ति। श्लोकसङ्ख्या वास्तविकसङ्ख्या वर्तते 37तमः, परन्तु अत्र पुस्तके भिन्ना एव संख्या वर्तते। श्रीनिवासः पठति। 370 पुस्तके तु 370तमः श्लोकं पठति। तत्सुखं सात्विकं प्रोक्तम् आत्मबुद्धिप्रसादजम्। करोमि यत् तत् विषमिव यत् तत् अग्रे विषमिव परिणामे अमृत उपमम् अमृतोपमं तत् सुखं सात्विकं प्रोक्तं प्रोक्तम् आत्मबुद्धि प्रसादजम् इति अयं श्लोकः। पदच्छेदः कृतः। इदानीं पदपरिचयं शीघ्रं कुर्मः। यत् तत् तद् अग्रे विषम इव परिणामे अमृतोपमं तत् सुखं सात्विकं प्रोक्तम् आत्मबुद्धि प्रसादजम्। एवं पदपरिचयः वर्तते। इदानीम् आकाङ्क्षां किञ्चित् पश्यामः। प्रोक्तं नाम उक्तं कथितम् इति अर्थः संस्कृते संस्कृतभाषायां। सेड्, किं प्रोक्तं, वाट् इस् सेड्? सेड् एस् सात्विक, सत्त्व डोमिनेटेड। Kim Sattvikam Proktam, what is described or spoken of as Sattva dominated? The pleasure is called the Sattva dominated. Kidrusham Sukham Sattvikam Proktam, what type of pleasure is designated as Sattva dominated? Atma Buddhi Prasadajam. Samasam Ananta Vigrahavakyam Anantara Pashyamah. Born of serenity of the intellect when engrossed in the self. Atma Buddhi Prasadajam. Born of the peace of the intellect. Buddhi is taken as intellect when deeply involved in the self. That is Atma Buddhi Prasadajam Sukham. That is the pleasure. That is called the Satvika. Kimeva, like what? Atma Buddhi Prasadajam Sukham Bhavati.
Yat, that, yat, which, whichever, yattad, whichever, agre in the beginning. Yat immediately followed by tat, whichever, whatever. Whatever is agre, prarambhe, visham eva bhavati. Whatever is at the beginning is like a poison. Yattad agre visham eva tad atma buddhi prasada jam satvikam sukham punah kedrisham bhavati. This sukha, which is born out of the intellect, born of the serenity of the intellect involved in the self, again like what it is. Prasadajam. Tadrusham sukham yad agre आरंभे विषमिव भवति अन्ते परिणामे अमृतं तुल्यं भवति अमृतोपमं भवति. That becomes like nectar at the end. So what is like poison in the beginning becomes turns out to be अमृतोपमं परिणामे अन्ते परिणामे पर्यवसाने. अन्वयार्थं पश्यामः बहवः तत्र अंशाः सन्ति. यत् so yattad, whatever sukham, pleasure, happiness, whatever you call, agre in the beginning, vishamiva bhavati, understood, or vishamiva, which is like poison, pariname, paryavasane, ante, amrutopamam, equal to amruta, atma buddhi prasadajam, which is born out of the serenity of the intellect involved in the self. Tat, that is that pleasure, sukha, or happiness, that happiness is called what satvikam proktam. It is declared, it is said to be sattva dominated. Iti अन्वयार्थः भावार्थं पदार्थं पश्यामः. यत् तत् सुखम यत् तत् सुखम नाम यत् सुखम, which what pleasure. अग्रे पूर्वं, प्रारंभे पूर्वं. अत्र अग्रे इति उक्ते ज्ञान वैराग्य ध्यान समाध्यारंभे इति. ज्ञान वैराग्य ध्यान समाधि आरंभे. ज्ञानस्य आरंभे तत्र ध्यानस्य आरंभे समाधेः आरंभे अग्रे नाम. एवं तत्र टीकितं भाषा तत्र टीकासु अग्रे इति उक्ते. ज्ञानादि परिपाके इति अनन्तरम् ओके. विषमिव हालाहलः इव. हालाहलः इति कश्चन महान् विषः वर्तते. हालाहल सेवनेन मनुष्यः झटिति मरणं गच्छति. केवलम् एकः अपि तत्र बिन्दुः यदि जिह्वायां पतति तर्हि तस्य मृत्युः क्षणकाले निमेषकाले मृत्युः भवति इति. हालाहल विषं तादृशं घोरं विषमस्ति हालाहलः इति. विषं so दुःखात्मकं विषं also means दुःखात्मकं whatever is. It is like poison. Okay. परिणामे फले means at the end. पर्यवसाने ज्ञानादि परिपाके अमृतोपम. ज्ञान ध्यान इदानीम् उक्तं ज्ञान वैराग्य ध्यान समाधि आदीनि यदा परिपक्वानि भवन्ति तदा इति फले नाम अन्ते. ज्ञानस्य परिणामे ध्यानस्य परिणामे वैराग्यस्य परिणामे समाधेः तत्र परिणामे अमृतोपमं पीयूष सदृशं. पीयूषम अमृतं नाम पीयूषम नेक्टार अमृत पीयूष सदृशं तुल्यम् आत्मबुद्धि प्रसादजम्.
प्रसादात् उत्पन्नम्। अत्र आङ्ग्लभाषायां कश्चन दोषः वर्तते, प्यूरिटी ऑफ वन एंड ओन, I think it is purity of one's own mind, one's own, please make a correction there. Purity of one's own mind due to self-realization is correct, not one and some printing error. Now this Atma Buddhi Prasadajam is also, Madhusudana has explained, Atma Vishaya Buddhihi Atma Buddhihi, Atma Vishaya Buddhihi Atma Buddhihi, Tasyaha Prasadaha, Tasyaha Atma Buddhehe Prasadaha, नैर्मल्यम निर्मलता स्वच्छतया स्वच्छतया अवस्थानम स्वच्छतया निर्मलतया अवस्थानम ततः जातम आत्मबुद्धि प्रसाद ततः तस्मात् तस्याः अवस्थायाः यत् जातम यत् उत्पन्नं भवति तत् जातम आत्मबुद्धि प्रसादजं सुखम तत् जस्ट लाइक प्रसादः नाम नैर्मल्यम निर्मलता सलिलवत स्वच्छता, when the mind becomes salilavat swachhata, pure like the water, that is also given. Prasadah nama nairmalyam, nairmalyam nama salilavat swachhata. Yada atma buddhihi prasadah nama swachhata bhavati, salilavat jalavat, tasmat किंचित जायते तत् सुखम सात्विकम सुखमिति. So that is how it is explained. tat here anandaha अथवा tat सुखम सात्विकम सत्व गुण युक्तम प्रोक्तम कथितम वर्णितम uktam किमपि. So that is the in Srinivas, I think English is okay, that which is like poison at first but like nectar at the end. That happiness is said to be sattva, one of. Oh, bhavartha. Patat. Asti. Okay. Yet sukham, which happiness, arambhe in the beginning, visha sadrusham vishatulyam bhavati, asti nama bhavati, which is like poison in the beginning. Parantu, but tasya phalam, its result, piyushavat vartati, its result will be like amrutatulya, piyusha. Bhagavat vishayaka buddhehi prasadat utpannam sattva guna yuktam katitam asti. Bhagavat vishayaka buddhehi, of the mind, the intelligence, delving on the God, and prasadat utpannam, and born out of that mercy or serenity, or the purity, from that buddhi, I mean intellectual purity, intellect which is deeply, I mean meditating or involved on the God, utpannam, born, tat sukham, that happiness, sattva guna yuktam, that is called sattva dominated, katitam asti is said. Nidarshanam Vakarna sandhayaha dvau tadagre jashtva pariname amrutopamam amruta upamam purva rupa sandhi guna sandhi. Vaishayika sukham sarvamapi arambhe amrutameva bhavati ante vishameva bhavati. विषय संबंधी सुखम यद भवति तत् अग्रे अमृतमेव भवति, अनंतर काले परिणामे विषमेव भवति. स एव भेदः अनन्तरं पश्यामः तादृशं. तदपि सोऽपि श्लोकः समासः द्वयमेव. अच्छा, समासद्वयम् अमृतोपमम् अमृतेन उपमम् सिमिलर टू compared to amruta. Tritiya atma buddhi prasadajam. Prasadat jayate iti prasadajam upapada tatpusha samasah atmanah buddhi atma buddhi shashti tatpusha samasah atma buddhehe prasadajam shashti tatpusha samasah atma buddhehe prasadajam iti prasadah
तं प्रसादजम् आत्मबुद्धेः प्रसादजः तम् आत्मबुद्धि प्रसादजम् इति भवति षष्ठी तत्पुरुषम् अन्ते ओके सो उपपद तत्पुरुष फॉलोड बाय षष्ठी तत्पुरुष कृदन्तानि एकं द्वे त्रि पञ्च कृदन्त पदानि सन्ति विषम विषधातु क क इति प्रत्यये अकार अवशेष भवति कर्तृर्थे क विष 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 टू व्याप्तौ विष व्याप्तौ टू परवेड सराउंड that I think visha is poison because it pervades in the body in the blood stream so that visha vyaptau visha dhatoh arthah asti vyapti so yada visham स्वीक्रियते विषम तत्र प्रविशति देहे तत् किं करोति तद् सर्वत्र देहे प्रसरति व्याप्नोति अतः विषमिति तत् मन्ये तादृश एव तत्र व्युत्पत्तिः भवेत् परिणामे नमिति गै परिणामः सप्तमी प्र इति उपसर्ग प्रोक्तं प्रब्रू क्तान्त प्रोक्त बुद्धि बुध इति धातुः तिन स्त्रीलिंगे तिन बुद्धिः इति भवति प्रसाद उपसर्ग सद इति धातुः सद सीदति साधयति सीदति टू ब्रेक टू गो डिके एटसेट्रा प्रसीदति तद्दितान्तः द्वयम् तद्दितान्तद्वयम् सात्विकम् प्रसाद also means to be pleased prasida bhagavan prasida prasidatu prasida sada meaning something else but when upasarga pra joins it means to be satisfied prasidati prasidatu prasidati इदानीं किम् उक्तं सात्विकं सत्व ठञ् ओके अग्रे अंग इति धातुः अंग नाम गतौ टू गो अंग टू गो अंगति अंगतः अंगन्ति इति धातुः अस्ति न लोपः रन् देन इट बिकम्स अग्र न लोप टेक्स प्लेस हियर सो इट बिकम्स अग्र अंगरन् न लोपश्च कारकम् एकमेव अमृतेन उपमम् तुल्य योगे means in comparison when comparison is made you have to use tritiya vibhakti only shakra samah ramah iti kaschit किंचित वाक्यम अस्ति शक्र समः रामः शक्रेण शक्रेण समः रामः इति रामः शक्रेण इन्द्रेण समः शक्र नाम इन्द्र इन्द्र समः रामः इन्द्र तुल्यः रामः यदि वाक्यमस्ति तर्हि इन्द्रेण तुल्यः रामः तुल्यार्थे तत्र तुल्ययोगे तृतीया तुलनार्थे तत्र तृतीया विभक्तिः स्यादिति कारक प्रकरणमस्ति इदानीम् अभ्यासः द्विषष्टितमः 62nd अभ्यास नॉट 3 as usual going 1 below श्लोक संख्या जानन्ति 370तमः समानार्थकं शब्दं लिखन्तु ओके अग्रे आरंभे विषम किंचित पदम दत्तं न आलाहलः इति गरलं गरलं गरलकण्ठः नीलकण्ठः गरलम् इति नपुंसक पदमस्ति विषम गरलम् आलाहलः परिणामे अन्ते परिणाम अन्ते व्यवसाने अन्ते प्रोक्तं कथितं उक्तं वर्णितं एनीथिंग यू कैन से अमृतोपमं पीयूष तुल्यं पीयूष सदृशं पीयूष तुल्यं पीयूष समानं सुधा तुल्यं सुधा इति अस्ति सुधा तुल्यं सुधा समानं सुधा यस पीयूषम पीयूषमिति पुं नपुंसक शब्दः पीयूषः इति अस्ति पीयूषमपि इति अस्ति द्विलिङ्गकः
द्वितीय अंश प्रदत्तानुपकार प्रातिपदिक. Okay. Yad comes from yad pratipadika, the base stem. Tat comes from tad, very simple. Sukham, sukha. Pariname, parinama. Amrutopamam, amrutopama. That is the base, na? Amrutopama, amrutopamam. Samadhanam diyatam. Kim sukham satvikam proktam. What pleasure is called satvika? Ittadagre vishameva pariname amrutopamam tatsukam satvikam proktam iti samastam tatra padyam atra lekhaniyam. Satvikam sukam agre kidrusham bhavati. Satvikam sukam agre vishameva bhavati. Kidrusham iti prashnasya विषमेव भवति इति उत्तरम्. सात्विकं सुखं पुनः परिणामे कीदृशं भवति? कीदृशम् इति निष्कास्य अमृतोपमं भवति. सात्विकं सुखं परिणामे अमृतोपमं भवति. अमृतोपमम् इत्यत्र कः समासः? अमृतोपमम् इत्यत्र कः समासः? अमृतोपमम् इत्यत्र तृतीय तत्पुरुषः तत्पुरुष समासः अथवा केवलं तत्पुरुष समासः इति. So rapidly summing up, Srinivas, Kim Sukham Satvikam, whole poem. Yes. Amrutopamam Satvikam Proktam iti samastah पूर्णः श्लोकः तत्र लेखनीयः. सात्विकं सुखम् अग्रे कीदृशं विषमिव. पुनः कीदृशं परिणामे अमृतोपमम्. अमृतोपम इत्यत्र समासः तत्पुरुषः तत्पुरुषसमासः. इदानीं चतुर्थ अंशः प्रकृति प्रत्यय विभजन लिखते. प्रोक्तम प्र प्लस ब्रू प्लस क्त. उक्तम वच क्तान्त. वच प्लस क्तान्त. सुस्नातम सु इति उपसर्ग. स्ना इति धातु क्तान्त. सर्वाण्यपि क्तान्तानि अत्र मन्ये. संस्तुतम उपसर्ग. स्तु इति धातुः क्तान्त. संस्तुतम वेल प्रेज्ड. सुस्नातम वेल बेथ्ड. प्रोक्तम सेड. उक्तम सेड. संस्तुतम वेल प्रेज्ड. भणितम भण टू स्पीक. भणति भणतः भणन्ति. भण भण इति कश्चित् धातुः वर्तते. भण नाम वद भाषय इति. भाषस्व न तु भाषय. भाषस्व. भण प्लस क्तान्तं भणितम्. इडागम, देयर इज इडागम. भणितम् इट बिकम्स सेड. भणितम् मीन्स उक्तम. भणितम् उक्तम कथितम प्रोक्तम. तत्र चत्वारि पदानि इदानीम्. उक्तं प्रोक्तं भणितं कथितं इति. अन्ते ज्ञातं. ज्ञा इति धातुः क्तान्त. सो सर्वाणि अत्र क्तान्त प्रत्ययाः एव प्रयुक्ताः सन्ति. अतः धातोः तत्र धातून् अभिज्ञाय तत्र केवलं प्रत्यय तत्र स्मर्तव्यः. वच सुस्ना संस्तु भण ज्ञा इति धातवः. एंड टू द लास्ट फिफ्थ पंचमः यथोचितं योजय. ओके, मैचिंग. यद. व्हाट इज यद? किम् उत्तरमस्ति पुस्तके दक्षिणपक्षे? न न न न तत्. यदिति पदस्य वर्णम् अत्र दत्तमस्ति दक्षिणतः. दकारान्तः प्रथमः. सो द्वितीयम् उत्तरं. यद् मैचेस् वित् 2.2. ख अग्रे 4. अग्रे इस् 4. इव 5. सॉरी. प्रोक्तम अकारांत क्तान्तं. yeah, क्तान्तं. So what is the number? 3. Proktam is 3. Sukham, the left out.
Akaranta napumsaka prathama ekavachanam. So rapidly, yad is 2, agre is 4, iva is 5, proktam is 3, and sukham is 1. These are the answers. Shashtamshaha yathodaharanam riktasthanam. Okay. Atma prasadaha, atmanaha prasadaha. This is vibhakti. Tatra ग्रहवाक्यस्य स्मरणम् आत्मविश्वासः एवमेव आत्मनः विश्वासः आत्मसाक्षात्कारः आत्मनः साक्षात्कारः आत्मसंशयः संयमः क्षम्यताम् आत्मनः संयमः आत्मबोधः आत्मनः बोधः आत्मचिन्तनं चिन्तनम् आत्मदर्शनम् आत्मनः सर्वत्र षष्ठी तत्पुरुषः तत्र अस्ति आत्मशब्दस्य षष्ठी विभक्तौ एकवचने तत्र रूपाणि इदानीं वयं दृष्टवन्तः श्लोकानुसारम् अन्वयं पूरयत अमृतोपमं सात्विकं प्रोक्तम् इति अन्वयार्थं पूर्णं जातम् नूतनश्लोकः श्लोकसङ्ख्या 38तमः श्रीनिवास पठ्यतु मृतोपमं परिणामे विषमिव तत् संस्मृतम् विषयेन्द्रियसंयोगाद् यत्तदग्रे अमृतोपमम् परिणामे विषमिव तत्सुखं राजसं स्मृतम् विषय इंद्रिय संयोगात् यत् तत् अग्रे अमृत उपमम् परिणामे विषम इव तत् सुखं कश्चन भेदः वर्तते अत्र सात्विकस्य सुखस्य रजसः सुखस्य द्वयोः सुखयोः अयं भेदः कथं वर्णितः अत्र पश्यामः पदपरिचयं विषयेन्द्रिय संयोगात् यत् यद् दकारात् तत् अत्र यत् तत् नपुंसके किमर्थं वर्तेते यतोहि सुख इति तत्र विशेष्यपदमस्ति सुखं यत्तद् अत्र विशेषणत्वेन प्रयुज्यते खलु अग्रे इट हैज ऑलरेडी कम अमृतोपमं परिणामे अकारान्त पुल्लिङ्गं विषम आई थिंक ऑलमोस्ट ऑल द वर्ड्स आर रिपीटेड हियर इव अव्ययं तत् दकार सर्वनाम नव एकवचन सुखम राज दिस इज द ओनली वर्ड हियर डिफरेंट राजसम एंड द फर्स्ट लाइन विषयेन्द्रिय संयोगात् स्मृतम उक्तम यस आकांक्षां तावत् पश्यामः स्मृतम it is now various words are used by Vyasa in the previous shloka uktam proktam here smrutam that is the beauty of Sanskrit smrutam uktam proktam banitam varnitam banitam uditam okay akanksha okay said or considered smrutam is considered kidrusham smrutam like what is it considered rajas proktam rajasam rajas dominated that is the standard way of translating into English rajas dominated kim rajasam smrutam what is called the rajas dominated that happiness is called rajas dominated kidrusham tat sukham rajasam proktam smrutam what is that happiness which is called rajas dominated that which happiness which is like amruta nectar is called rajas dominated yat kada amrutopam that when is it like nectar that in the beginning that which is in the beginning like the nectar amruta punascha kim iva tat sukham again that happiness is like what
that happiness is like poison again. Kada vishamiva, when does it become like poison? At the end it becomes like poison. Yat agre amrutopamam pariname visham iva tat kasmat, that which is like amruta, nectar at the beginning and at the end like poison, due to, that is due to what? Vishayendriya sanyoga, through contact of the sense organs with their objects. Vishayendriya, through the contact of the sense organs with their objects, that which is in the beginning amrutopamam, vaishayikam sukhamiti maya uktam, vishaya sambandhi sukam yad vartate tad परिणामे किं भवति? तादृशस्य सुखस्य परिणामः कीदृशः भवति? विषमिव भवति. कश्चन श्लोकः सुभाषितम्, एकं सुन्दरश्लोकः कश्चन वर्तते. मुक्तिमिच्छसि चेत् तात, हे तात, मुक्तिमिच्छसि चेत् विषयान् विषवत्यज. सुंदर श्लोकः. मुक्तिमिच्छसि चेत् तात, ओ माय सन, इफ यू वांट मुक्ति, विषयान् विषवत्यज, गिव अप सेंसरी ऑब्जेक्ट्स लाइक पॉइजन. Then the second line, piyushavat piba, vishayan vishavat tyaja. I am not getting that quarter, but piyushavat piba. Vairagya, I think Vairagya only. Vairagya, I will get back to that poem once again. Vishayan vishavat piba. From Vairagya, I don't have that anywhere written. Piyushavat. Then he says you drink Vairagya like Piyusha. Vairagyavat. Something is missing, not coming. So that I will again quote that. Anvayartham Srinivas. Amrutopamam. Very simple. Yattad, whatever sukha, happiness, Vishayendriya sanyoga, due to contact of the senses, objects, agre in the beginning, amrutopamam, like nectar, pariname at the end, vishamiva, like poison, tat sukham, that happiness, rajasam smrutam, that is the secondary type of happiness, you can say. So we can do the gradation here, the best, the mediocre and the lowest. Best is satvikam, middling order is rajasam, and the tamasa is the lowest of the padarthas. Yattat Vishayendriya sanyogat, indriyanam cha sanyogat. Very simple. Vishayanam indriyanam cha sanyogat. Agre bhoga kale, okay, amrutopamam piyushavat pariname phale, pariname nama viyoga kale, bhoga kale viyoga kale. That can be viyoga kale, at the time of separation. Vishamiva garalimiva tat sukham tadrusham saukhyam rajasam rajoguna yuktam smrutam proktam. So arthaha sarla eva bhavartham. Yat sukham indriyanam tesham vishayanam cha sannikarshāt bhoga kale amrutena samam param phalakale cha garalamiv bhavati tadrusham sukham rajoguna yuktatvat rajasam uchyate. Yat sukham, which pleasure, indriyanam, of the sense organs, tesham vishayanam, and their objects, sannikarshat, proximity, because of the proximity of the sense and their objects, bhoga kale, at the time of enjoyment, amrutopama, amrutena samam, equal to nectar, param
Phalakale, Viyogakale, the separation with them, Garalamiva, Halahala iva bhavati, which it becomes like poison when disunion with those objects takes place. When attached and detached. Yeah, attachment is always pleasurable, but detachment is not pleasurable. So bhavati tadrusham sukham, such a happiness, rajoguna yuktatvat, because of the rajoguna, the quality of rajas being there, rajasam it is called, rajasa. Like they say, a camel eats thorns. While eating the thorns, it bleeds a lot, but it enjoys. Camel enjoys the eating of the thorny things, not caring for the bleeding there. So this Vishayendriya Sambhoga is like that. Bhogaha Vishayendriya Sanyogat Janitaha Bhogaha Tadrusha Bhavati. Purushaha tatra klesham kledam tatra dukkam anubhavan api na ganayati tat. Dukkam na ganayati. Okay. English is okay, I think. Nidarshanam. Vyakaranamshaha. Sandhi dvayam Vishayendriya Sanyogat. Vishaya Guna Jastva Sandhi. Tadagre amrutopamam. Jastva Traya Sandhya Tat Agre Amruta Upamam. Okay. Samasa Dvayam Punaha Vishayendriya Sanyogat. Cha Indriyani Cha Dvandva. Vishayendriya Sanyogaha. Tasmat. So Vishayascha Indriyani. Vishayendriyanam Sanyogaha. Samparkaha Vishayendriya Sanyogaha. Tasmat Vishayendriya Samyogat iti ante nishpannam. Amrutopamam. Amrutena. Just like in the previous Krudanta Trayam Vishaya Vi Upasarga. Si iti dhatu. Sinoti Sinutaha Sinvanti. To see iti dhatoho bandhanartha. Sinoti badhnati. It fastens you, fetters you. See to fetter. So Vishaya is something. Visheshena sinoti. It traps you. Very specially it traps you. Visheshena means specially. It entraps you. Then we can be translated as entrapping. Vishaya is an entrapping thing. Sinoti bandhane. Si bandhane iti dhatu. Visinoti. Visheshena sinoti. Dhyayato vishayan pumsaha sangasteshu upajayate. Gita pramana. Ataha vayam अंधाः भूत्वा तत्र व्यवहरामः इति न. Okay. Amrutopamam. That's all. I'm sorry. Krudanta. Sanyogat. Upasarga. Yuja iti dhatu. Yuja is you get yoga shabda, etc. Gai, the pratyaya sanyogaha. Then smrutam. Tanta, very simple. So Vishaya, Sanyoga, Smrutam, we have seen. Taditanta Eka Eva. Rajasam, Rajas, and Rajasa Nirmitam iti. Vitpattihi Darshita Asti, the etymology is shown here, Vishayaha iti. Vishinvanti Swatmakataya. Swatmakataya. Vishayinam. Sambadhnanti. Sambadhnanti. Sinvanti. Sinvanti. Sambadhnanti. Atra Vishayaha iti dattana. Vishayaha it should be there. Plural. Not Vishayaha in the left side. Vishinvanti. Visheshena Sinvanti. Like I just explained, they specially entrap. Particular Visinvanti Visheshena
सिन्वन्ति विशिण्वन्ति निबध्नन्ति इंद्रियाणि स्वात्मकतया ड्यू टू देयर नेचर स्वात्मकतया मीन्स ड्यू टू देयर नेचर दैट नेचर इज लाइक दैट स्वभावेन स्वात्मकतया ड्यू टू देयर नेचर whom do they entrap? Vishayinam, the subject, the person. Visheshena sinvanti vishinvanti nibadhnanti swatmakataya Vishayinam purusham. Vishayinam nama purusham sambadhnanti iti artha. That is what Vishaya is. In Vishaya also Vishaya is there. You can see the first two letters are Visha. Abhyasaha 3:6 yeah, kinchit kurmah asamanam shabdam prutak kuruta. Okay, odd man out. Amrutam sudha ajarah ajarah. There is one interpretation here. Vishinvanti badnanti swa anubhavaya iti purusham swa anubhavaya swanubhavaya purusham swa anubhavaya purusham visinvanti iti vishayah for his own experience. Swanubhavaya purusham visinvanti. There is a Vishinvanti. Visinvanti is also there, but Visinvanti should become Vishinvanti because of that vowel. Vishinvanti badnanti swa anubhavaya purusham iti vishayaha. Yeah, anyway, what is that? Asamanam shabdam we have to take out here. Amrutam sudha ajarah piyushaha ajarah. At once ajaraha, no doubt. Parinamaha phalam paripakaha parimanam. Parimanam. Parinamaha result, phalam is result, paripaka is also result. Odd man parimanam means the what do you call the measurement, size. So that is odd. Sukham vedanam anandaha prasadaha. Vedanam iti pida bhavati. Sukham ananda prasada vedanam iti bhinnam padamasti. Smrutam uktam bhanitam drushtam. इतः पूर्वम् अस्माभिः स्मरितानि एतानि पदानि स्मृतं उक्तं बणितं प्रोक्तम् इति दृष्टम् इति अत्र वयं स्थापयामः। शुभं भूयात्।